Telecuraçao. Sintonízate Telecuraçao, El Rey Germán Gruber. Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer grandi pa nos comparti cu bosan un entrevista mas, un tema sumamente interesante y cu nos por conta cu bishita di un persona cu cual nos tin contacto ya pa basta aña caba y cu nos tin e placer y honor di conta cu su participacion di nos den nos programa como sponsor di cada programa y muy especialmente di nos seccion di Ban Papia di Salud y di tur e programanan cu nos ta haci relaciona cu e tema di salud cu bosan sa cu ta algo regular, frecuente den nos programacion. Mi ta papiando di Lab de Med, mi ta papiando di su director, señor Rudy Leblanc, kende ta hunto cu nos awe pa nos papia algo cu nos tur dia ta comenta, cada bia cu nos ta papia di Lab de Med, cada bia cu nos haci promocion di Lab de Med, nos ta papia di e palabra confiabilidad. Confiabilidad pa e dokter, confiabilidad pa e pacient, confiabilidad pa e famia, pasobra ora cu bo ta ricibi bo resultado bo mester ta Konfia ku loke bo ta hañando ta algu ku a pasa den un proseso profesional ku e ekiponan di mas moderno, ku un personal sumamente kualifiká, pero ku ademas tin un un proseso ku ta sertifiká pa organisashonnan internashonal di kual Labdemed ta konta ku diferente sertifikado internashonal ku ta konstatá periodikamente ku tur kos ta kana manera e reglanan pa bo por konta ku e sertifikado ei. I awendia nan a introdusí sierto produkto, sierto tèst ku nos por bisa ku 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 nan ta delikado, nan ta rekerí no solamente di e proseso sientífiko pa yega na resultado, pero ku nan mester di un background hurídiko te asta pa duna un un e konfiabilidat mester ta ei. Sientificamente pa e proceso di e test, pero e trato cu e test ta haña mester ta garantisa pa un proceso di confiabilidad y di secrecia den cierto caso, pasobra ta cosnan cu kisas ta bay para te hasta den corte, por ehempel. Anto bo no por haci wega cu un test asina. Y esey ta un dje tantisimo cos cu nos ta papia tur dia y cu nos ke papia awe cu su director, señor Rudy Leblanc, Pa nos haci el despues di tanto tiempo cu nos a entrevista señor Leblanc pa di biaha papia di tur e cosnan cu a incrementa como servicio. Nos a bisa Lab de Med ta mantene su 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 relacion cu e palabra confiabilidad for di inicio, pero e otro palabra cu nos ta usa tur dia, nan a flexibilisa e manera di duna servicio treciendo un laboratorio ta den bo porta di cas. Señor Leblanc, un feliz anochi, danki pa tin hunto cu nos, un honor di tin señor Leblanc cerca nos aki awe. Señor Gruber, masha masha danki, un bon anochi pa bo tambe. Un placer, un placer. Señor Leblanc, ami ke pa nos Djis pasa riba e palabra ei pasobra mi a hasiel komo algu ku ami ta konvensí di mira kuantu kos bosan ta hasi, e kompromiso ku bosan tin ku e responsabilidat sosial di hasi algu ku ta un voluntat di la Demet, por ehèmpel, di hasi kampañanan di konsientisashon, e No Shave No Shave November ku ta un kos masha great mes paso E ta drenta den den otro eskema di promocion ku ta pone hendenan un tiki mas seka di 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 haña informashon. Ke men ta algu ku nos tin ku elogiá di un organisashon ku ku ta tuma tempu, rekurso, esfuerso pa duna informashon. Ya te e muestra ta ku señor Leblanc ta awe huntu ku nos pa nos papia un tiki di diabetes. Pero e palabra konfiabilidat ku nos ta papia tur dia den nos programa, señor Leblanc, Kon nos ta definí e palabra ei pa un pa un pashènt òf pa un dòkter ku ora ku nan ta mira e logo di Labdemed ta bisa epa esaki ta bon? Bon, pa kuminsá nos ta un laboratorio, un dje laboratorionan na Kòrsou ku ta sertifiká pa ISO. I nos tin akreditashon akinanan, òf e sertifikashon akinanan ya for di basta aña kaba. I resientemente, kabamentu di 2022, nos a bolbe wòrdu resertifiká i esei ta duna nos un estatus internashonal ku nos resultadonan ta wòrdu aseptá pasobra e ta wòrdu kargá dor di un sistema di di akreditashon ku ta konfiabel i ku bo ta bisa loke ku bo ta bisa ta lokual ku e ta tambe. Kiko esei ta nifiká? E ta nifiká ku nos mester tin proseduranan na nan lugá, nos mester tin nos hendenan ku un entrenamiento kontinuo i na nivel pa por hasi i ehersé e trabou ku nan ta ehersiendo. E prosesonan di di laga nos bisa di hasimentu di tèst etcetera mester kumpli ku sierto rekerimiento. Anto e rekerimientonan ei ta poné den e norm di ISO ku ta bisa bo E no ta bisa bo kon bo tin ku hasié, pero e ta bisa bo si na kiko bo tin ku kumpli kuné. Anto ora ku bo haña ouditornan ta bini bin laga nos bisa wak realmente ku loke bo ta bisa bo ta hasi, anto e ora nan komprobá ku ta asina bo ta haña bo sertifikashon. Na momento ku si tin un diskrepansia Entre di loke ku bo ta hasi i loke ku bo tin skibí òf ku bo ta bisa ku bo ta hasi, esei ta wòrdu konsiderá komo un non-conformity, e ta un konformidat ku no ta korekto. Anto e ora nan ta duna bo e spasio pa bo korigí esei i bo no ta haña sertifikashon sin ta te ora ku bo hasi e korekshon ei. Anto esaki kada dos, tres aña nan ta bini bèk. Entretantu, promé ku nan bini bèk tin tin evaluashonnan si ku ta tuma lugá, pero riba distansha. Nan ta keda pidi bo dokumentashon, nan ta keda pidi bo pa bisa prosesonan ku talves por a kambia, bo tin di demostrá esei te ora ku nan bolbe bin atrobe pa un ouditoria grandi. Pasobra kada tantu aña ta bini un ouditoria grandi. Ya, ya, ya. Esei ta algo sumamente importante ku bo tin e garantia ku ta organisashonnan internashonal ta konstatá ku tur loke nan ta bisa ku nan ta hasi ta keda realisá den e konteksto ku e sertifikashon ta eksigí pa bo por tin e e orguyo di por tin kologá den bo lugá e sertifikado ei ku ta un garantia di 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 kumpli ku tur e normanan internashonal. Ultimamente señor Leblanc a mi ta papia semper di e flota blanku aunke tin di mas koló pero mi ta bisa e flota blanku yen di auto blanku ku nos ta mira rònt Kòrsou i ku kada un ta un emisario ku ta bai ku un mishon di bai duna servisio na kas di hende i pone un laboratorio den bo kas. Esei ta algu ku bosan a a implementá, pero sigur bien la haña mas akogida di loke kisas ami por a pensa. Den boso kaso asina e ta? Bo sa e durante e e e pandemia di covid esaki a bai bira aun mas importante. Na aña shete nuebe ku e laboratorio aki a kuminsá, Un di e promé kosnan ku e laboratorio aki tabata hasi, anto tabata promé ku a trese tipo di servisio aki ta bai na kas i duna servisio di tuma di muestra di sanger na kas. Anto durante covid esaki a bini, bon, segun aña ta bini nos a nos a ekspandé e servisio ei, pero durante covid lo a bira aun mas, komo ta bisa, kardinal ku bo por yega serka e personanan pasobra hopi hende no por a sali kas i loke ku nos ta riparando dia pa dia tambe ta ku bo tin hopi hende ku tin falta di e transporte pa nan por yega nan servisio mediko. Tin un organisashon awor akinan ku nos ta yudando kaminda ku por ehèmpel hendenan mester haña tratamentu pero nan ta posponé tratamentu pasobra nan no tin e transporte pa nan yega. Anto mi ta bisa ta lastima ku nos tin ku atendé ku tipo di kosnan asina kinan, pero einan nos ta mira un ròl pa nos komo laboratorio pa bai i yega serka di e kliente i duna e servisio pasobra e no mester keda haña keda sin haña su tratamentu médiko pasobra e no tin transporte. Anto nos ta haña esei ta un lastima. Pero e ta tambe parti di un pensamentu mas. Ban bisa internashonal tambe i un movementu internashonal kaminda ku bo ta trata na trese e kuido médiko mas serka di e pashènt ku ta posibel. Dikon? Bo ta hasi un diagnosis muchu mas lié, bo ta hasi un diagnosis kaminda ku e pashènt ta keda den su propio ambiente, anto bo ta baha e gastu tambe i e ban bisa dolor di kabes pa e kliente òf e pashènt ke tin ku sali, tin ku bai buska un manera. Ma net tin ora bo ta tende e pashèntnan ta bisa bo ku nan mester a kue dos tres bus promé ku nan yega kaminda un dòkter ta òf hospital òf un laboratorio. Anto e no ta barata i e koi ta e kos ei ta pone ku hende ta hasi desishonnan basá riba tende ta E kandidat esaki mi tin, mi ta skohe sea ku mi ta sòru pa mi tin un pan den kas, anto mi ta wak un otro dia mi ta bai bishitá mi dòkter. Anto eseinan ta kosnan ku nos komunidat ta bibando realmente, anto nos ta bisa no, nos por hasi esaki, anto nos ta yega mas lihe serka e kliente ku ta posibel. E ta great, e ta great. Pasobra un kos ku despues di e pandemia ku ku e e kos aki a keda manera un ya nos a kuminsá hasi uso mas tantu di delivery, nos a kuminsá hasi anto un dia m'a m'a papia mi no ta kòrda ku ku algun di e personanan ku nos tin kontakto frekuente di Lab de Med anto m'a puntra si si kiko ta e e rekerimentu pa bai te na kas di hende, di ninguno. Ninguno, si no, si no ku si bo no por, si bo no ke sali fo'i bo kas, no sa bin seka bo. Esei ta great, no? Pasobra tin hende ku, por ehèmpel, esei ta un motibu ku no tin un outo, pero tin hende ku por ta tin e outo pero su tin bia bo kurpa no ta duna pa bo subi kaya, pero bo tin ku kumpli ku e kos ku dòkter a manda bo hasi. Sí, korekto. Anto bo tin e opshon. Anto tur eseinan ta kosnan su e pensamentu ei ku nos tin ku modernisá riba cierto procedura cu nos tin y mi ta kere cu te hasta den e sector di cuido nos tin hopi cos cu mester cuminsa cambia haci e mas dinamico. Osea manera locual cu mi a cuminsa bisa hoy e tendencia internacional ta cu bo ta bay cas di e pashent anto bo ta trata e pashent den su ambiente sea cu ta dokter mester bini na e momento fisioterapia mester bini un enfermera mester bini Kualke spesialidat bo ta traha un tim, anto e tim ta bai seki e pashènt na kas. Anto segun e trato ta efektivo e profeshonal ei ta ta hala bèk. Te ora ku ban bisa ta keda solamente e dòkter di kas òf ku no mester duna kuido ètòl. Un par di tempu pasá un kolega médiko a bisa lo siguiente, e di ora bo skucha e palabra Hospital, pero na hulandes e yama ziekenhuis, kas di malu. Nun hende no ke bai kas di malu pa nan bira bon. Pues, anto e, e, komo ta bisa, publikashonnan sientífiko ta demostrá ku un pashènt ta rekuperá mihó den su propio ambiente ku ora e ta den hospital. Pasobra den hospital bo tin kosnan èkstra ku bo tin ku tene kuenta kuné, pasobra bo tin hopi bia konsentrashon di diferente hende kondishon malesa ku por ta ban bisa dañino pa e pashènt ku ya kaba ta den un posishon ku su ban bisa su defensanan ta poko abou. Pues e tendensia ta pa bo yega mas serka di e pashènt ku ta posibel i nos tabata den un posishon ku dor ku nos tin años kaba ta duna e servisio na kas, ora ku e pandemia bin tabata un kuestion fásil pa nos pa ahustá nos nos servisio i nos por a ekspandé relativamente lié i fásil. Ya, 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 ya. E ta algo sumamente importante. Mi ta kòrda tempu ku, por ehèmpel, nan a kambia tur e unifòrm di e tripulashon di ambulans. P'esei nan pasó tur e internacionalmente a keda constatá ku ora bo ta benta abou bo ta haña un hende na blanku bin buska bo e shòk ta bira mas mas fuerte. Si awo bo ta bin un hende tur na koló di mes e ta un reflekshon pa protekshon di e mesun personal etcetera. Pero bo ta mira otro otro aspecto cu cu bo ta bin hendenan bisti na blanco e ta e ta e ta traha cu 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 emocionnan di hende no. Sí, sí, sí. Sí. Señor Leblanc, bo san introduci algun algun servicio nobo o algun producto nobo of a lo menos el a bira un tiki mas visibel e promocion cu bosnan ta duna e servicio. Nos a papia por ehempel prome cu nos bai on air nos a papia di e test di ADN cu ta un test cu ta rekeri. Un delicadeza masha grandi, nan a menciona den introduccion, no solamente pa e parti cientifico di realisa e test, como si ta confiabel, pero ademas e tin un cantidad di aspectonan cu te hasta ta mishi cu e tereno huridico, aspecto di secrecia, con ta bisa, ya, un trato mester handle cu cierto experiencia y ética di trabou. Y delicadeza. Sí, y delicadeza, correcto. Sí, sí. Con, con, con e test di ADN ta, ta, ta bay? Bon, na LabdeMed nos tin un grupo chikito, esey pa cuminsa nos tin un grupo chikito di hendenan cu ta atende cu e testnan di ADN o DNA. Dikon? Pasobra e hendenan aki, apesar ku nos tin tur hende ku ta bin traha na LabdeMed ta firma un kombenio di konfidensialidat, nan ta haña un èkstra ku nan tin ku firma. Pasobra bo ta haña informashon, ban bisa, sensibel, delikado di hende i ta situashonnan delikado ku bo tin ku atendé kuné. E proseso di tuma e material ta bai konforme sierto reglanan. Anto e reglanan ta konta ku laga nos bisa na momento ku e persona bini e persona mester identifiká su mes ku su pasport òf ku su ID. Anto ku nos ta sertifiká na e momento ei dor di lag'é firma ku te ta e persona ku e ta bisa ku e ta. E tin ku bini tambe ku un potrèt, anto riba e potrèt tambe ta pone e fecha di su di nasementu i e ta firma esei. I tambe si tin mas hende envolví, manera por ehèmpel un yu, mester tin pèrmit di ámbos mayor. Si bo tin un hende ku ta, ban bisa, legalmente responsabel pa e yu ei, nos mester haña prueba di esei. Pasobra vooral pa mucha nos no ta hasi ningun tèst sin ku nos tin un prueba legal ku e persona ku ta responsabel pa e yu ta duna permiso pa e yu por hasi e tèst. Einan nan tin ora hende nan ta konfundí e asuntu pasobra nan ta mira e propagandanan ku nos ta hasi i nan ta pensa ya mi por bai gewoon i mi por bai ku e mucha òf un otro mayor etcetera. E no ta traha asina i nos mester kumpli ku reglanan legal pasobra bo por haña bo den problema hurídiko masha serio. Anto kiko nos ta hasi? Nos tin loke ku bo ta yama un chain of custody. Ta un kadena dentro di kual fe na momento ku nos bai tuma e material ta splika e persona tende ta bai tuma tal material, ta tum'é na tal parti di bo kurpa, bo ta duna permit pa esaki, e persona ta firma ku ta asina. Na momento ku e material wòrdu tumá dilanti e persona esaki ta wòrdu sertifiká, e ta wòrdu hinká den un envelòp ku ta seyá, e persona tambe ta firma, e persona ku a tuma e material tambe ta firma. Ora ku tur esakinan ta kla, nos ta prepará e envio pa e bai un laboratorio ku nos ta traha kuné, un ban bisa un laboratorio di fama internashonal na Merka. I nan tambe ta sertifiká, por ehèmpel, si nos mester manda un material pa nan ku ta falta un firma, nan ta mand'é bèk mesora. Nan no ta hasi nada kuné. Anto ora ku e resultadonan ta kla, e resultadonan ta bini na e grupito di hende chikitu ei i ami ta haña un kopia semper pa mi tin bista riba henter e kadena. E informashon ku ta bai bèk, e interpretashon di e tèst ta wòrdu duná dor di e perso e grupo chikitu ei di personanan na e pashènt, kliente ku a bini bin hasi e tèst. Tur kos ta sosodé den un forma konfidensial, den un kamber apart. No ta asina ku tur hende ta atendé òf tur hende sa e personanan ta ora ku nan bini nan ta traha nan afsprak, nan ta wòrdu doorverwezen na e personanan ku ta enkargá ku esaki. Anto ta nan so ta atendé ku esei. Ya, dus e ta masha masha importante e chain of custody aki ku e kos aki ta tuma lugá den un forma korekto pasobra manera bo ta bisa en bèrdat bo por haña bo den problema hurídiko. Pasobra maginá bo un mucha wòrdu di tèst anto e mayor ku ta sea voogd òf ku ta e persona realmente enkargá p'e yu no a duna permiso. Mi por haña mi den problema masha serio hurídikamente. Pero tambe ku laga nos bisa si un kaso asina ki nan wòrdu utilisá den korte, ora bo yega dilanti un hues, un abogado ku sa esaki ta bisa bo ku no, e kos aki nan no a kana e kaminda korekto, bo no por e resultadonan no ta konfiabel. Pues pa nos ta bira masha masha importante pa nos kana e kaminda. Korekto. Ya, ya. Señor Leblanc, promé ku nos pasa pa e parti di diabetes, e parti di trombosis. Sí. Pasobra, ami ta kòrda un tempu mi hasi un operashon, anto mi mester a bai regularmente pa hasi un test pa prevení un trombosis. Ke men ami no tabata sa te e dia ei kon kon importante ta e aspekto di sirkulashon, etcetera. Mi ta te hasta un bia mi a keda sin bai, nan a bèl mi, bo no tin ku bin. Oh, guarda, mi a pensa bai mañana, no, awe. Anto e kosnan ei ta algo sumamente esensial, e test di trombosis. Kon kon kiko ta i kon dikon un hende mester e test? Wak, sierto kondishonnan médiko ta pone ku na un dado momento e sirkulashon, bo bo paña bo ku problemanan di koagulashon. Anto e problema di koagulashon aki lo bo por bo ta solushon'é dor di tuma sierto medikamento, ya. Anto e medikamentonan aki ta yuda bo ku ban bisa bo sanger ta keda ban bisa ke men ke no ta koagulá, ya, ku e sirkulashon ta keda fluido, ya. Pero e remedinan aki ta remedinan ku bo mester monitoriá nan masha bon mes. Pasobra nan tin loke ku bo ta yama un, mi ta bay usa por ta un par di terminologia sientífiko, ku ta halfwaardetijd. Ke men e tin un sierto balor di tempu na kual e efektividat dje remedi ta baha sigur te na mitar. Anto bo mester sa esakinan pasobra si e ta bou di e nivel ei, e no tin efekto ke ta tene e sanger fluido. Anto e ta p'esei ta bira masha importante ku ora ku bo haña instrukshon ku bo tin ku bebe remedi kada tantu ora, mester tum'el na e kantidat di ora. Anto p'esei e kòntròl tambe ta bira importante. Pasobra segun e kurpa ta bai rekuperando tambe, e bo tin ku keda hasi e INR ei, pasobra si e INR ei ban bisa ta bira demasiado largu, anto e E tratamentu tin ku adaptá, e remedi ku bo ta tuma tin ku wòrdu adaptá. I tal ves, den sierto kasonan, manera por ehèmpel hendenan ku a haña un operashon ku ta usa e INR pa un temporada, anto por ta despues nan no tin mester di us'é mas. Pero tin hendenan ku laga nos bisa tin kondishonnan kardiako ku si tin ku keda us'é den un término mas largu, anto bo ta haña ku Bo mester keda monitoreá kada tantu tempu pa make sure ku e remedi su efektividat ta keda. Ok, ok. Esei tambe ta wòrdu duná na kas, e tratamentu, e tèst ei? E tratamentu, si. Nos por hasié na kas. Nos tin ekiponan ku ta validá, sertifiká i nos ta duna e servisio te na porta di kas. Loke ku ta pasa ta na Hulanda e servisio aki ta konosí kaba I tin hopi hende na Hulanda ta hasi uso dje servisio aki. Na Kòrsou bo sa kosnan ta kanda un tiki mas lat i i akinan ta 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 hasi tòg un tiki ferfelu ku pasobra nan a kustumbrá ku un otro sistema pero nos tin komprendementu p'esei anto ta p'esei nos a promové tambe i e hendenan ku ta dispuesto ku ke hasiele nan ta liber pa nan por hasi uso di e servisio aki. Ya. Ku tur garantia ku e ta realisá ku sistemanan i ku personal sumamente bon entrená i ekiponan di último teknologia, lokual sigur ta un garantia ku e kombinashon ei ta duna bo, manera nos ta bisa tur dia, e resultado konfiabel, ku ta sumamente importante. Señor Leblanc, nos ta bai pasa pa un anuncio di esnan cu ta haci nos programa posibel y ora cu nos bini bek nos ke pa nos papia un tiki di loke Labdemed ta considera e posicion di Labdemed pa cu diabetes y sigur como parti di e responsabilidad social cu Labdemed a dicidi como politica di trabou, como su policy di duna un contribucion na e parti di concientisacion, di estimulacion di aspekto preventivo ku ta sumamente importante. Nos a bai kumpli ku algun anunsio i djis nos ta bek. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. E ta komi ta hasi dje luna mi di bai dòkter. Ai bo squiri, no preokupá. Lap de mi a tabli djasabra tambe. Djasabra? Ata! por prek mañan anto? Sigur ku si, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Bosan ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lab de Met? Lab de Met ta yega serka bo. Piu! Na Aqualectra nos a tuma tembu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Loke tur salsero tabata warda riba dje pa selebrá Dia di Tata, la Universidad de la Salsa un biaha mas na Kòrsou, El Gran Combo de Puerto Rico. El legendario Rafael Itier y los Mulatos del Sabor despues di dies aña nan ta bèk na Kòrsou pa selebrá 60 aña riba escenario cu un concierto bailabel inolvidabel. Dia 17 di juni hunto cu WR Puro na World Trade Center, un evento di Camps Events. E momento di duna e mucha un man a yega atrobe. Manera semper bo presencia lo trece un sonrisa seca mas cu 1200 mucha cu ta ricibi desayuno tur dia parti na 26 scol di nos comunidad. Haring parti di Curaçao Lions Club y Fundacion Duna e Mucha un Man ta invita bo na su apertura di temporada di haring estilo Corsou. De Nieuwe Haring a yega! Yega abo tambe y gosa di un ambiente unico y duna nos muchanan un man dia 22 di juni na Brakkeput Meimei. Haring Party cu Curaçao Lions! Dushi masha dushi mes! Yam'e mudansa, verhuizing, moving, noem maar op. Ora bo tin ku kambia di lugá, masha hopi opshon tin. Pero kòrda, ta bo kosnan di balor nan tin ku karga. Interstero Verhuizing, spesialistanan den paketá, organisá i plania tur kos relashoná ku bo mudansa lokal òf internashonal. Tuma kontakto ku nos i laga den nos man e mobilisashon di bo karga. Interstero Verhuizing, den un palabra, spesialistanan, the best! Televidente, nos ta continua cu mas di nos programa. No lubida cu nos ta yega na bosnan, manera nos a bisa tur dia, danki na Lab de Med, na tur esnan cu a kere den nos, den nos programa. Lab de Med ya pa basta tempo ta nos, nos aliado pa loke ta trata e aspecto di salud, den nos seccion Ban Papia di Salud y ademas di esey, Nos ta semper duna un bista di tur e aktividatnan ku Lab de Med tin planiá. Pasobra últimamente boso a ripará ku ta hopi. Poko dia pasá nos tabata na Sambil ku e Jornada di Salú i asina aki diferente evento ku nos a trese padilanti ku a ser organisá dor di Lab de Med. Pero aparte di esei, importante ku ora bo ta kis pa un tèst di laboratorio bo mester tin e trankilidat ku bo ta bai haña un resultado konfiabel. Awe nos a agregá e e e e sentido di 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 internashonalmente e ta ser auditá, si nos por bisa asina, ta bin hende, kontroladó, auditor, pa wak ku tur kos ta kanando manera e eksigensianan di sierto sertifikashon internashonal ta rekerí i esei ta duna bo un trankilidat pasobra bo sa ku bo ta trahando ku un organisashon serio i responsabel. Pero ademas di esei, ku vishon di futuro i ta p'esei a inkrementá maneranan diferente di duna servisio. Nos a adaptá nos orario djasabra, por ehèmpel, te ku diesdos or di mèrdia. Nos a habri e filial aya na banda di Botica Novo, na Gosiweg, i asina ki tiki tiki nos ta yega kada bia mas serka di bo, pasobra si bo no por yega serka nos, nos ta yega Serka bo. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket. Esta dushi hasi compras den Bon Bini den un ambiente di famia, den un ambiente di cas. Mayoria di supermarket rond mundu ta bende mesun cos. Pero ki ta pasa? Of casi mesun cos. Pero e diferencia ta e servicio. Y e servicio di Bon Bini ta un servicio cu nos a traha riba e concientisacion di nos trahadornan cu nan tin cu duna no solamente un servicio optimal, pero agradabel. Grato pa bo drenta ku un smile, hasi bo kompras ku e siguridat ku bo ta hañando produktonan fresku na un prijs konveniente. Nos tin nos departamento di fruta i berdura masha bon surtí, fresku fresku yena tur dia, nos karniseria, nos piskaderia i e ta bon e panaderia grandi den kalidat i servisio. Pan kayente tur ora aya na Bon Bini Supermarket pasobra Bon Bini ta bo kas. Bon Bini ta bo kas. I na nomber di Sambilcho nan awe ta djarason i no lubida ku nos amigo Romeo Heyer ta bai ta esun ku tin e ta na beurt awe pa komplase no solamente nos seniornan no solamente nos sinkuenta i tanto plus ku nan a ku nan a denomina e aktividat aki Pero e ta pa tur hende, pasobra ken no ke skucha e boleronan, e baladanan, e piesanan bunita ku bo di di interpretashon di nos amigo Romeo Heyer, entero leyenda di nos komunidat di artístiko di farándula lokal. Pues, ademas di esei, nos food court na bo disposishon ku platonan delisioso i tambe e diferente ambientenan komun pa bo disfrutá den famia aya den Sambil. I kòrda ku nos ta keda semper chèk riba Facebook page di Sambil e kalendario di aktividatnan pa su manera, por ehèmpel, tin bia kombinashonnan ku Lab de Med, kombinashonnan ku algun organisashon pa mucha, semper tin algu interesante pa bai disfrutá den Sambil pasobra Sambil ta mas ku un sentro komersial. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Nos a sigui, nos tin señor Leblanc cerca nos y nos ta conversando cu señor Leblanc den e concepto di estimulacion di prevencion, corda prevencion ta bo decision. Con biu un siman di diabetes? Wak, pa diferente motibu. Mi ta kere pa bini bek riba locual cu señor Gruber a bisa hoy. Nos nos ta manifestando na diferente manera. Dikon? Pa hopi aña laboratorionan médiko klíniko semper tabata skondí. Nan no nan ta hasi un trabou masha masha importante pasobra bo bo mester sa. Ku 70 pa 80% di datos ku un dòkter ta manehá pa trata un pashènt, pa diagnostiká, ta bini di laboratorio. Pues laboratorio ta ta un ròl, tin un ròl masha importante den e kuido médiko. Pero pa hopi tempu nos tabata hendenan hopi komo komo laboratorio spesialistanan i tambe hendenan di laboratorio masha ban bisa a reservá, anto nos no ta sali dilanti. Pasobra e pashènt mayoria bia e ta mira e e enfermera, e ta mira e dòkter, e ta mira otro profeshonalnan, pero nan di laboratorio ta manera leu. Anto tin un tendensia internashonal tambe pa kambia esaki, pa sali mas dilanti i demostrá ku nos ta un parti importante di kuido i nos ke duna e soporte ei. I p'e motibu ei tambe Labdemed ta saliendo mas i mas Trata na yega mas serka dje pueblo i trata na duna e servisio i ta mas asesibel pa hendenan kaminda ku por ta nan tin pregunta ku talves nan no ke hasi e dòkter pero por ta nan ta yega un tiki mas lie na lab hasi e pregunta. Un kos si, nos no ke sinta riba lugá di e médiko si. Nos ta nos ta un parti esensial di e kuido pero nos no ta sinta riba lugá di e médiko. Nos ta referí semper e personanan bèk Na nan dòkter, nos por duna informashon, pero semper nan ta bai bèk serka nan dòkter. So e dòkter tin e e e e bista total di e pashènt. Nos no tin e. Nos tin solamente parti di laboratorio. Anto yori semper nos ta manda e pashèntnan bèk laboratorio. Den e kuadro ei, mi tin di bisa ku yanüari owo Labdemed ta bai selebrá su 45 aña di eksistensia. Anto na kaminda pa bai e 45 ei nos a bin ku un par di aktividat. Entre otro trombosis of mihó bisa e konferensia di koagulashon ku nos tabata tin. I nos sa ku den luna di novèmber ta bai tin siman i dia di diabetis. Pero diabetis ta un kondishon króniko asina prevalente den nos komunidat i ku ta trese asina tantu komplika por trese asina tantu komplikashon kuné si e no wòrdu bon tratá. Anto nos a pensa, ok, pa nos warda te novèmber, nos ta las en algu ora aki, anto e ora ei bai topa novèmber. Pero tur esaki den kuadro di nos antisipashon riba e selebrashon di 45 aña. Nos a bini ku un un siman kaminda ku nos ta bai trese diferente kos nobo. Nos a drenta den un Nos a pidi dos médiko ku ta bai trese algu nobo ku ta culinary medicine, medisina kulinario. Ta dos médiko ku tin nan propio instituto kaminda ku nan ta duna lès na médiko i na personanan di, ban bisa pashèntnan i tambe pueblo en general ku nan ta duna lès kon bo por kushiná di un forma saludabel ku esaki tòg tin bon smak pero e ta saludabel i affordable. Dus ta un kos masha interesante ora mi mes a tende mi di culinary medicine wow esaki si bo sa ta ta algu algu interesante. Anto dos mediko ta bai duna lès kon kushiná saludabel. Anto e medikonan aki Ta hendenan ku a hasi un spesialidat, tur dos ta médiko di kas, unu yama dòkter Monique van der Wal Arnoman, anto e otro ta Ellen Visser. Nan tur dos a studia wellness medicine, anto esaki ta un spesialidat nobo, e ta un spesialidat tambe kresiendo i nan ta purba na konsientisá hendenan pa nan ta no solamente salú, biba salú, anta evitá ku bo ta bai kai den e proseso di malesa. Pasobra normalmente un médiko ta yuda hende ora ku hendenan ta malu, pa nan bira bon. Esaki nan ta yuda hende bon pa nan keda bon, pa nan no bira malu, pa nan keda bon. Bo komo esnan ku laga nos bisa tin un kondishon kaba si bo ta yuda nan kon pa biba mas salú ku ta posibel. Mi ta suponé ku ta algu ku ta bai tin un akogida inmenso. Kisas por ferwagt ku den futuro. Lo por tin mas di di e tipo di di Sí, di training aki? Sí, korekto. I i un be mas, Dòkter Van der Wal Arneman i Dòkter Visser, nan tin nan propio programa i i nan ta hasi nan propio programa tambe pa konsientisashon di prevenshon, pero tambe kon pa kome i biba mas salú. I nan ta train dòkternan Kon pa dòkternan por hinka esaki den nan den nan konsultanan i i kontakto ku nan pashèntnan i nan ta duna informashon i tambe guia na e poblashon en general. Train the trainers. Si, si, train the trainer, bo a bis'el korektamente, bo a bis'el korektamente. Pero nos a haña ku tabata un kos interesante, nos a puntra nan ku nan lo ta kere ta parti di nos siman di diabetes, nan a duna Ku nan lo ta tin gana di esaki i ku mil amor nos ta nan a partisipá ku nos. Pero nan tin nan propio programa si. Tremendo. Nos a realisá un programa di diabetes mi ta kere algun dies aña pasá, diesinku aña pasá mi ta kòrda. I nos a entrevistá lamentablemente riba e programa tin diferente persona ku ya no ta mas serka nos. Hustamente pa motibu di diabetes. I un dje personanan ku nos a entrevistá, mi ta kòrda ku tabata na Provista, Fundashon Provista, un persona ku lamentablemente ya e no ta tin su pianan i e tabata siegu, e por a mira dor di diabetes. Anto, ora ku nos a entrevist'el, e ta un persona ku masha hopi ánimo, e ta e tabata konsiente di loke e tin. Anto el a bisa ku for di mucha el a kuminsá, aparentemente el a keda diagnostiká hopi trempan, pero e di e ta kòrda ku for di mucha e ta kome eiskrim, etcetera. Pero ku ora ku el a yega na grandi e no tabata keda su sin su eiskrim. Ta un koko for di mucha e ta tin e kostumber, e ta kome bolo, kome kiko, pero anto mi a puntr'el, pero si meneer tabata sa ku e kondishon ei ta pone ku bo mester limitá hopi e konsumo di suku etcetera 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 anto el a bisa si pero lamentablemente e informashon no a yega serka mi. Amai bo sa amai a duele pasobra hopi biaha atrobe ta p'esei nos a bisa e prevenshon ta un responsabilidat di nos tur mi por komprondé ku den nos grandinan tin hende ku pero awendia E ekspreshon ei no ta konta mas, pasobra tin ata informashon aki. Señor Leblanc a tuma tempu den su agenda pèrtá ku e tin pa e bin duna informashon. Nos tin infinidat di fundashonnan ku ta duna informashon. Nos tin infinidat di dòkternan manera loke señor Leblanc a kaba di deskribí. I loke no tin, bo tin un bentana habrí ku mundo ku ta internet. Anto Ke men, nos tin ku hasi un esfuerso, shonnan, paso mi ta tendiendo, mi ke bai muchu den e kos ei paso señor Leblanc a aklará ku e no ke sinta den e riba stul di dòkter, pero mi ta bai pidi señor Leblanc si pa hasi un link pa nos ku algun dje dòkternan ku den futuro nos por hasi un entrevista pa nos papia un tiki mas di di e liña fini ku tin ku hopi biaha nos no ta wòri ku hasi tal, por ehèmpel di no hasi movishon. yama sobrepeso y nos no ta worry. E muchanan ta cuminsa crece cu sobrepeso y nos no ta worry sabiendo cu nos ta criando muchanan cu un problema pa nan futuro. Tin infinidad di aspectonan cu nos ta trata tur dia of tur siman, pero e punto ta, a lo menos bo tin un porcentahe un tiki mas halto di mantene bo salud den un condicion responsabel pa ora cu nos yega un tiki mas grandi, E problemanan ta kuminsá sali dor di un komportashon iresponsabel den e edat trempan. Sí. Sierto, señor Leblanc? Sí, korekto. Bo sa, mi ta, mi ta kontento di, di tende lokual bo ta bisa. Dikon? Pasobra mi ta riparando ku for di mas huki i mas parti di sosiedat e asuntu di prevenshon ta birando mas i mas prevalente, ta bira mas importante. Resientemente a kaba di inisiá un leerstoel na universidat di prevenshon. I prevenshon, nos ta papia hopi bia over di dje, pero un ta tur ora nos ta pone nos sèn kaminda nos boka ta. Kiko mi ke men kesei? Hopi bia ta wòrdu papia over di prevenshon, pero no ta invertí den prevenshon. Òf manera un bia mi tabata den, esaki ta un anekdota chikitu, mi ta den supermarket ta kana ta un meneer mi dilanti, mi a tende a hisa bos un rato, anto e ta bisa, Ta kon nan ke pa mi kome salú asina kinan? Anto mi a mira el a pone un baki di druif i el a pone bèk. So ora mi a lag'é bai, mi a bai wak. E paki druif ta kosta 25 eldo. Inkreibel. Anto e meneer ta bisa, wak, eigenlijk loke e ta bisa ta mi tin gana di biba salú, pero asina ki nan mi por. Ke men di bo tin ku haña for di diferente ángulo den komunidat, mester tin hendenan ku ta konsiente, ku ta bira mas konsiente ku prevenshon ta e kaminda pa nos kana. Kòrsou ta un pais ku tin un dje tasanan di diabetes di mas haltu ku tin. Anto nos tin ku wak e kos akinan pasobra ora ku bo no trata e diabetes korektamente òf bo no sa mes ku bo tin diabetes, e komplikashonnan, e konsekuensianan ta pone ku hopi hende ta resultá manera e persona ku bo a bisa komo ehèmpel awor, nan por haña nan komplikashon ku wowo, komplikashon ku sirkulashon ku te asta por bini por resultá den amputashon, bo por haña bo ku problemanan kardiako, problemanan ku nir, hendenan ta resultá riba diálisis. Ta intervenshonnan ku ta hopi karu, ku ta subi nos gastunan di salubridat, pero na otro banda tambe bo ta pèrdè hende den bo tráfiko ekonómiko. Pasobra un hende ku, laga nos bisa, tin tur e komplikashonnan aki, lo no traha meskos ku un hende ku no tin e kondishonnan aki. Anto bo ta subi bo gastu médikonan aya banda. Kaminda ku si nos sostené e promé liña, e médikonan di kas, e laboratorionan, e personanan ku ta duna kuido promé ku un pashènt yega hòspital, si nos fortifiká e liña ei di maneho, bo ta bini ku ménos hende ta yega hòspital. Anto hendenan ku yega hòspital ta hendenan ku realmente mester ta inana, anto ku mester un kuido spesialisá. Pasobra ora ki nan bo tin e tendensia ku tin personanan ta yega hòspital ku no mester tabata einan ainda. Anto einan esei nos tin ku evitá. Ku bo ta anto awor ku mi ta papiando di hospital ku ta di dos liña, pero bo tin di tres liña tambe. Ta hendenan ku na un dado momento manera por ehèmpel un hende ku e pianan ta amputá kaba no por hasi nada, nan no por kuid'é na kas, e tin ku bai un kas di kuido òf e tin ku bai un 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 ya un verpleeghuis ku na un dado momento tambe ta subi bo gastunan di salubridat. Pues e e e lokual ku nos ke hasi e konsientisashon aki, awor aki nan nos a pone hopi ke men den e siman di diabetes aki nos a pone hopi énfasis riba e komo ta bisa e profeshonalnan den den medisina, pero mi ta kere na novèmber e nos ta bai bòlta un tiki, nos ta bai pone un tiki mas atenshon i posibilidatnan pa públiko mas amplio. Great, great, great. Esei ta algo sumamente importante, Sheldon. Probechá di tur e opshonnan aki ku tin di hende ku tin deseo pa yuda, di hende ku tin deseo pa stimulá e nivelnan di konsientisashon pa nos hasi uso di tur e toolsnan ei, pero nos tin ku siña tende si. Paso hopi kampaña ta bai pèrdí paso nos no ta tende. Nos ta tende ku sobrepeso ta malo, aunke mi tin ku bisa, i danki na tur e kampañanan, i danki na tur e oranan ku nos ta invertí di papia, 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 mi ta kere ku nos komunidat tiki tiki ta, señor Leblanc a bis'é un rato pasá, nos komunidat a kuminsá haña un tiki tiki un nivel, bo sa, bo ta mira kuantu hende ta kana, kuantu hende a baha di peso. Hende ku ta ku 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 bo ta bo no por kere ku ta e persona ku bo a mira un par di luna kon nan ta paso hendenan a kuminsá epa e kos aki no ta wega pero e kos di mas lamentabel ku bo ta mira famianan kompleto ku un nivel di sobrepeso un tiki eksagerá i bo ta mira e muchanan ku ta bayendo den e mesun liña no ku nos ke biba bida di hende ta simplemente sende e alarma pa por fabor kuida e chikitinnan i kuminsá hinka nan den un sistema di alimentashon un tiki mas balansá pa nan biehes no bira un problema. Señor Leblanc, nos a yega na final. Nos ta masha contento di por a topa señor Leblanc. Semper ta agradabel pa conversa cu señor Leblanc, pero ademas e fuente di informacion cu semper e ta bin cune, e fuente di, ami ta, ami ta sinti masha bon vibe, masha bon energia ora cu mi ta papia cu señor Leblanc di salud, pasobra papia di salud no ta un cos facil, no? E ta, e ta, asina ta e nomber di nos seccion, Ban Papia di Salud, pero e no ta facil paso ora cu bo ta bon bo papia di salud desconecta di bo realidadnan di bida, bo famianan, bo amigunan, hende cu a bay cu no mester a bay, es cos di trombosis ayi. Tremendo proyecto, señor Leblanc, paso e cos ei ta peligrosísimo. Pero hopi hende no sa. Anto si no ta tin un programa di concientisacion y di atencion manera esun cu Labdemed a diseña, no ta tin tanto informacion tocante di un cos cu si bo no a pasa den kisas bo conoce mes Kiko esei ta nifiká? Un danki masha spesial na Labdemed pa su konfiansa den nos programa. Un danki masha spesial na señor Leblanc pa komplasé nos ku e entrevista aki. I un danki na bosnan pa e sintonia, pa asina nos por haña kada biaha un tiki mas di informashon tokante kon pa prevení i hasi nos salú un tiki mas mihó. Felis anochi i te na nos próksimo programa.